saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩsyalilika mwendonĩ wa saa 3:30, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩ nake Teresia Mwende nthĩnĩ wa kũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Mbee twamba kũnengelelya maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Gachagua kũkũlya Raila asakũe kũthyũmũĩa ũteti wa vaa mũsyĩ kana kũkitĩa ũsumbĩ 2027. President William Ruto nũkũweta kana nũkũthokya ngalĩkonĩ ya ũlei mathũkũme vamwe. MCA Raphael Nzau kũkũlya ngusanĩsyo katĩ wa asyai na ũũngamĩi wa sukulu wa Koma Hill ithele. Na mũtetei wa haki sya mwene nthĩ Isaac Mutinda kwenda silikalĩ ĩkunĩkĩle mũvea wa itheka. Vilingi wa maũvoo. Na twambĩlĩlya ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua yu eenda mũtongoi wa ODM Raila Odinga asakũe maũndũ elĩ kũkonia ũũnĩ wake wa kĩũteti, athũmũĩe ũteti wa vaa mũsyĩ kana eũkitĩa ũsumbĩ kĩkũngũnĩ kyũkĩte kya ũsumbĩ. Gachagua nĩwalũlũmĩlĩĩlya ĩvango na yĩmwe ya President William Ruto kwatha Raila mwanya wa ũtongoi ta Prime Minister nĩ wangangany'a wa kĩũteti, na yu eenda Raila asũanĩe nesa matambya make ma kĩũteti vala waendeea kũlũmĩlĩĩlya ũnyuvi wa ngwatanĩo ya Raila na President William Ruto ũikona kyeni o na vanini kulanĩ nene sya ũsumbĩ 2027. Benjamin Mwaka nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Mũthenya ũmwe ĩtina wa Raila na Ruto kũtwaĩĩsya ũmbano na anyanya moo ma vakuvĩ kũya State House Mombasa, ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwavaka ndaka kĩkalo kĩĩ, aiweta ĩĩ nĩ nzĩa ya ũseleke na ya tene tene ya kũmũkenga Raila kwĩsĩla mawatho ma wangangany'a na myanya yĩ ũtee wa katiba. Let them be very careful. I have heard them promising to be prime minister. That is a lie, it's conmanship. There is no such position available in this country because it's not there in the constitution. William Ruto is playing Raila Odinga. Let me tell you. There is no such position. So it's just a con. Number two, I think to be fair to Raila Odinga, I think he has risen above that position of prime minister. The man has wanted to be president five times. He now wanted to be the chairman of the African Union Commission. I think taking him back to the position of prime minister is a bit demeaning. O na ũu wĩ vo, Gachagua nĩwathokya mũũngamo wa Raila kana no nginya atwaĩĩsye ũneenany'a na aatĩĩi make vamwe na anyanya make mbee wa kũtangaasa mwelekeo ũla ũkwosa. Vala yu Gachagua ũkwenda Raila asũanĩe o syĩndũ ilĩ, asakũe kũthyũmũĩa ũteti wa vaa mũsyĩ, kana ethĩwa ti ũu, ethĩwe leveni kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. Gachagua eweta ndena thĩna o na ũmwe kũtwaĩĩsya ũneenany'a na Raila, ateo nĩ lasima evetangane na President William Ruto vyũ. The former prime minister has two options, in my view. I cannot advise him. I cannot pretend I have the capacity to advise him. He either retires in dignity or he goes for the presidency. If Raila Odinga does not make a decision to destroy his legacy and support President William Ruto and decides to join the rest of Kenyans in trying to liberate our country and get it back in the right footing, and calls upon us for a discussion on the possibility of working together in whatever formation. You're open to that? We are open to that discussion. And I want to take this opportunity to tell the supporters of Raila Odinga from Nyanza that they should not fight the mountain people because we are not their enemies at all. We have a problem with President William Ruto. We have no problem with Raila Odinga and ODM. Gachagua nĩwaweta kalata ka ũsumbĩ ũkĩte kakasindwa kwĩsĩla kula sya kĩĩmanĩ, na ĩsavu ya President William Ruto ũsumbĩnĩ nĩ ĩthelu vyũ. One, he has betrayed the mountain. Number two, he deceived us that he will work for us, he will do our projects, he will fix the economy, he'll make sure business is thriving. He has done the exact opposite. He has destroyed the health system. SHA is not working. The economy is destroyed. Overtaxation, destruction of business, evictions, demolitions. Really, you know, the country has come to a standstill. Our first priority is that we are going to have a presidential candidate from the mountain, and we'll appeal to other Kenyans to support us. If we find it's not feasible, we'll support others. Kalonzo is an option. We looked at his numbers, our numbers, and other numbers, and it's doable. Raila's is even more exciting. If the Mulembe Nation united and they have a candidate and we from the mountain supported them, they'll be president by 12 o'clock. The same with Matiang'i. So if we decide for whatever reason that it's better to support somebody else, whoever we decide to support, that will be the next president of the Republic of Kenya. Na kwa ĩvinda ya mbee vyũ nĩwavithwa ũtongoi wa kyama kyake kĩla kyeteelwe kwa wendi mũnene, aiweta kĩna ũngamĩi wa atongoi kuma mbaĩnĩ kĩvathũkany'o yĩvo ya Akamba, na yu ewetetele nzama ĩmbya ya IEBC ĩminĩe kũseũvw'a no kana anyanya na ateti anyuve ungu wa kyama kyake mekũne nza wa UDA ta nzĩa ĩmwe ya kwĩyambĩa ũtetinĩ wa vaa mũsyĩ kwĩsĩla by-elections ivĩlanĩ kĩvathũkany'o. Our interim national chairman is from Kajiado County. Our interim national organizing secretary is from Machakos. Our interim deputy party leader is from Kakamega. Our interim assistant national treasurer is from Kuria in Migori. Ours is a serious national party. I'm the party leader. Okay. It's a serious national party, yeah, but it's the home of the mountain. And by the way, I do admire Raila Odinga and ODM. We may have had problems with Raila Odinga, but give it to him. He crafted a very serious political machine that has been there for 20 years. Again, the quality of leaders that are elected at the ODM is admirable. In fact, I will be going to ODM for benchmarking. I must talk to Raila Odinga. I must ask him, "Mzee, how did you craft this machine? How have you kept it going for 20 years?" So we decided that we want to wait for the IEBC to be constituted. Then we launch our party so that we pick off with the momentum. We'll have several by-elections. We are going to force a little general election after IEBC is constituted, because our people do not want to live a lie. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ ya Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Ĩtina wa ũsakũani wa AU kũthela, Mũsumbĩ William Ruto nũwetie ta ũkũendeea na kũthũkũma na ũla waĩ Prime Minister na ũla ĩngĩ ũnaĩ masembanĩ ma kũtw'ĩka mwene kĩvĩla wa AU, Raila Odinga, ta nzĩa ĩmwe ya kũendeea na kũthũkũma Akenya me mũamba kĩthitonĩ kya kũtwaa nthĩ ya Kenya na mbee. Ruto aneeneie kauntinĩ ya Kwale ndambũkanĩ syake sya kĩmaendeeo kauntinĩ ĩsu. Lina Mũsangi ena maũvoo. Ndambũkanĩ syake kauntinĩ ĩĩ ya Kwale, Mũsumbĩ William Ruto nũwetie ĩtina wa ũsakũani wa ngwatanĩo ya AU, Kenya ta ĩkũendeea na ũsonga na mbee, na mũno ndongoi kũkwatana no kenda kũendeea kũthũkũma mwene nthĩ. Mambo ya uchaguzi tulimalizana nayo. Mimi nimekubali ya kwamba tutengeneze serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Hata wale walikuwa upinzani, tumekubaliana na wao wakuje tufanye pamoja, ndio tuendeshe Kenya pamoja, kusiwe na ubaguzi, kusiwe na wale wamefungiwa nje. Sisi wote tuungane kwa pamoja. Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu, jameni? Tukiungana kuna makosa? Munasema tuungane ama tutengane? Tufanye kazi pamoja ama tufanye kwa vipande? Pamoja. Hebu nione wanasema tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Sawa, jameni? Othingĩlĩla kana isio syonthe vaa nthĩ ya Kenya ta ikwĩthĩwa syũthũkũma kwa wĩananu na kana vai kĩsio na kĩmwe kĩũtiwa na ĩtina kĩ maendeeo. Hii Kwale ilionekana ya kuachwa nyuma, ilionekana ya kubaguliwa, ilionekana ya kutengwa. Mimi nataka niwaambie, serikali hii ambayo nyinyi mmechangia, hii serikali nitahakikisha hamutabaguliwa tena. Hamutafungiwa nje tena. Hamutabaki nyuma tena. Hata mkijaribu kubaki nyuma, nitawalazimisha mpaka tutembee pamoja. Ala. Ama ni aje jameni? Eh? Unajua saa zingine mmezoea kubaki nyuma. Safari hii hakuna kubaki nyuma, tunatembea pamoja. Sawa Kwale? Tumekubaliana? Ndio mnaona huyu mama wenu Achani ako na bidii sana, kwa sababu mimi nimemkaza kumkaza, nimemwambia safari hii Kwale haibaki nyuma. Wapende wasipende, hawabaki nyuma tena. Tunatembea pamoja. Mũnini wa Mũsumbĩ ũndũ ũmwe na Minista Salim Mvurya nĩmakwatie mbau ũneeni wake Mũsumbĩ, maũthingĩlĩla vata wa ũkwata mbau serikali ũthũkũminĩ wa kũtwaa nthĩ na mbee. Rais amekuja hapa kwa sababu ya masomo ya watoto wetu. Rais amekuja hapa kuendeleza mambo ya stima hapa, ndio tupate stima katika nyumba zetu na katika biashara zetu. Vile vile rais amefika hapa kwa sababu ya kuendeleza maneno ya uchumi wa baharini, ili wavuvi wetu wawe na vifaa vya kutosha vya kufanya biashara yao ya uvuvi. Kenya inazidi kwenda mbele kwa mambo ya uchumi. Hapa pwani, ambayo zamani hata ikatokea watu wengine wakasema pwani si Kenya, ni kwa sababu maendeleo yaliadimika. Lakini hivi sasa kila mahali, kwa mji, kwa kijiji, kwa kila sehemu, kuna mradi ambayo Mheshimiwa William Ruto anahakikisha unafika. O ta ũu nĩmathuthisye ene nthĩ kũvũthĩĩsya ũneeni wa ndongoi sya ngalĩko ya ũlei, o ta ũu makwatha Mũsumbĩ kũmũkwata mbau. Tuna watu wenye umbea na fitina. Tuna watu wenye mtafaruku ambao hawataki nchi yetu isonge mbele. Mimi nawauliza, tuwapuzilie mbali. Tushike William Ruto na tuzidi kwenda mbele. Lakini ndani ya miaka 50 hatukufanyiwa hayo. Leo hii kuna wale ambao wanamuona rais anatufanyia sisi maendeleo, wanalalamika kwa sababu walitangulia wao. Nataka nikuambie Mheshimiwa Rais, sisi kama Wakwale tunasema endelea kuchapa kazi, zuru miradi kila mahali. Utakapotembea ndio utajua ugonjwa ambao uko pale, usipotembea hutojua. Ngũripota Evelyn wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Kumanwa na ngusanĩsyo ila syendee kũvĩngĩĩsa maũndũ ma kĩsomo sukulunĩ wa mũsingi wa Koma Hill kũũya Matũngũlũ kaundinĩ ya Masakũ, yu MCA wa Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua Raphael Nzaũlaki nĩwenda maovisaa ma kĩsomo vamwe na ala ma TSC ũvonge wa Matũngũlũ kũmina thĩna ũũ kwa ĩvinda ĩkuvĩ vate kũingĩanĩsya asyai na ũũngamĩi wa sukulu vamwe na ũla wa Koma Ranch. Laki atambũkĩte sukulunĩ ũũ aweta kana mavĩtyo manene me ngalĩkonĩ ya ovisi wa kĩsomo Matũngũlũ na masukulu aa elĩ mayaĩlĩte kũkimanĩthw'a ĩũlũ wa alimũ anene, ateo kya vata nĩ amanyĩw'a kũnewa ĩvinda yololo ya kũsoma. Asyai ma sukulu namo nĩmooneka mayĩkala mawĩthyũlũlũkonĩ ma sukulu ũũ kwa mũthenya wa kelĩ maithingĩlĩĩla kana mayĩsa ũvĩndũa mũũngamo woo wa kũetewa mwalimũ ũla matekwenda, na nĩvatonyeka makosa ĩtambya ya kũvinga sukulu ethĩwa maisũngĩwa thĩna woo. Kennedy Mũlinge nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Toa shida Koma Ranch ukuje ulete hapa Koma. Ni kama kusema hiyo boma ipigane. Raphael Nzau aineena nĩwaweta mũvea wa kĩsomo kĩsionĩ kya Matũngũlũ ndũnaeka ũndũ wa ũĩ kũthamĩĩsya mwalimũ ũsu ũla wĩthĩĩtwe ĩlewa na ũtongoi wake mũthũku wa sukulu sukulunĩ ũũ wa Koma Hill, vala mũvea ũũ wendeka kũthũkũma kwa ũtũĩka na kũete mwalimũ mweũ ũla wĩna ngwatanĩo nzeo na asyai ma sukulu ũsu. Shida iko hapa ni moja. Na mimi kwa uongozi wangu sipendangi kuingia kwa mashule because a school is a very sensitive institution. Tumekuwa na maneno Koma Ranch na nikaripoti kwa watu wa education office wa handle hiyo maneno. Good enough, Koma Ranch wamehandle, wamefikisha mahali wamefika mpaka wamepata mwalimu. Koma Ranch inaendelea. Lakini ile nimepata hapa imenishangaza hata mimi. Huwezi leta shida kutoka kwa jirani, uletee jirani yule mwingine shida. Yes. Tafadhali watu wa education, what you did, it's very unprofessional. Yes. Nzau aitũla mũtĩ kũthamaa kwa amanyĩw'a ma sukulu ũsu kwĩtha maikosa kĩsomo kumana na ngusanĩsyo isu ila syĩthĩĩtwe ite na mũthya. Mimi si wa TSC, lakini ile tunataka, tunataka amani na tunataka shule iendelee na kusoma. Yes. Today ni school day. Hii shule haina watoto, iko na less than quarter. Wale watoto wanafaa kuwa hapa. Wazazi wameanza ku withdraw watoto. Kwa hivyo Ministry of Education na watu wa TSC, can you keep us safe? Keep us safe by making sure your management is up to date and is very professional. Huwezi transfer shule neighbor, utoe mwalimu kwa neighbor, ulete kwa neighbor ile mwingine. Na ni shida una transfer. Secondly, unasikia mwalimu amekuja hapa 4 months na ameenda. What are you telling these people? Kindly, angalieni mkifanya kazi yenu, mfanye professionalism, mfanye kitu ya ofisi. Hawa watu, wazazi wa siku hizi, they are very informed. Si yale gumbaru tulikuwa nao zamani, ungefanya anything. Hawa wazazi wote wamesoma na wanajua ni nini inafaa kufanyika. Kwa kavinda asyai ma sukulu ũsu methĩĩtwe mayĩkala vakuvĩ na ũũ sukulu mayenda mũvea ũũ wa kĩsomo kũmanengelelya mwalimũ wa ĩmbya ũvathũkany'o na ũu maiweta nĩmeũvetanga syana syoo sukulunĩ ũũ na kũũtũngĩĩa. Sasa kutoka leo, huyo mwalimu na hii shule tutacamp hapa, na kutoka kesho tuna withdraw watoto. Tuliongea na huyo sub county education officer, akatuambia tukae na shule. Sasa shule ni yetu. Watoto ni wetu. Wangetuita watuambie wameamua kubadilisha huyu mwalimu na watupatie reasons kwa nini wanambadilisha. Kwa nini walifanya vitu hivi kingizangiza? Sisi Wanakoma ni watu wa mwangaza na tulikuwa tunataka mwangaza. Nĩlivoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Tũisonga na mbee, mũtetei wa haki sya mwene nthĩ Isaac Mutinda nĩwakũlya silikalĩ ĩkunĩkĩle mũvĩa wa itheka kumana na ĩseso yĩte kwĩkĩĩka ya kũnengane mavalũa ma itheka kwĩ itheka ila syĩ na ene na mena mavalũa ma itheka isu. Mutinda easya kana mĩtuo nĩyĩetete kĩthokoo kana ithokoo mbingĩ kauntinĩ ya Kitui, kĩĩ kĩituma andũ angĩ malasimĩka kũkũĩthw'a ithekanĩ syoo na haki syoo kũlikĩlĩĩlwa. Nĩwasya kana andũ angĩ nĩmekũĩthĩtw'e ithekanĩ syoo na kũnyamaa mũno, na ĩtina makaũkumĩla. Yu nĩwakũlya atongoi meyumĩlye na kwaĩlya nzĩa sya kũnengane mavalũa aa na kũnenga haki ala makũnĩkĩte. Onesmus Kyalo ena maũvoo. Kumana na mĩkũlyo ya ũvenani wa itheka kauntinĩ ya Kitui kwa nzĩa ĩtaĩlĩte, mũtetei wa haki sya mwene nthĩ kauntinĩ ya Kitui Isaac Mutinda nĩwakũlya silikalĩ kũkunĩkĩla kwa ũliku ũthũkũmi wa mũvĩa wa itheka kwa kĩla ũwetete kana nĩw'o wathothiete vanene kĩlĩngĩsyo kya ũvenani wa itheka kwa kũnengane mavalũa ma kĩtheka kĩmwe kwĩ ene nthĩ kauta na kũete ngusanĩsyo. Maovisa maitũ mũno ma land kana ma itheka mena mathĩna maingĩ, na ũkĩthĩa nĩmaũtetheesya andũ kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, ũkethĩa mũndũ ũsu nĩwakwata kĩtheka lakini ti kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Na ũndũ ũsu nĩweekie thĩna mũno nũndũ itheka sya mĩsyĩ syambĩa kũawa, eĩtu mewa maĩ na itheka kwoo o kĩla kĩthĩo kya kĩtene. Ĩndĩ yo koti yasya syana syonthe nĩsyĩnengwa malĩ ya mũtũtia ũndũ ũmwe. Kwoou kĩla tũũneena nĩ kana kĩla kĩngĩ succession nasyo syĩthĩe syĩ na mbesa mbingĩ. Ũkĩthĩa waona mũndũ wa kũkua succession, tũka 100,000, yũvya 100,000 na kĩndũ. Na ũkethĩa families mbingĩ syamba kũ afford. Na ũndũ ũsu ĩtuma ũndũ ũsu wĩkala vu wĩkaa vete kũkĩlwa mwana ũngĩ kuma vandũ endeesye na kĩtheka kyu kĩkyoswa kyonthe. Mutinda ĩneena andĩki ma maũvoo nĩwenda mũvĩa ũũ ũthũimwe nĩkĩ wĩthĩĩtwe kaingĩ ũinengane mavalũa kauta kwĩ ene nthĩ kĩvathũkany'o no kana mambĩĩsye ithekoo sya itheka. Mũvĩa ũũ wĩwetwe kwĩthĩa yu ũtotetheesye kũmina kaũ wa itheka kauntinĩ ya Kitui. Serikali nĩyaĩle kũkunĩkĩla mũno mũvĩa wa itheka, nũkwenda changes waalyũlwe mũno. Nĩkwĩthĩa, wai kwĩthĩa ĩla mũndũ nĩwakwatie title deed kwa nzĩa ĩtaĩlĩte, esĩle mũvĩanĩ wa itheka, esĩle ovisinĩ. Na title ĩĩ nĩwanengiwe kwa nzĩa ĩtaĩlĩte. Nũkitya mũndũ wĩna title na ũkitya ĩngĩ. Ũkĩthĩa ya title deed nĩ ilĩ. Kana ũkĩthĩa mũndũ ena title deed, na mũndũ nĩwaendie kotinĩ ũũ atesĩ, na avĩndũa kĩla kĩndũ kyonthe ũũ atesĩ. Kwoou ve mũvĩa ũsu nĩwaĩle kũkunĩkĩlwa maũndũnĩ ma corruption. Wasisw'a nesa ũndũ title deed syũnenganwe, na ũw'o wa title deed na transaction, kĩla vena transaction records. Kĩtheka kĩĩ nĩkũnenganwe kwa nzĩa, kyume ĩsyĩtwa ya mũndũ yathi ĩngĩ, na vaingwa vandũ transaction records inasainiwa vandũ. O na wĩ o vo, Mutinda nĩwakũlya ala menda ũthoosya itheka kũatĩĩa mĩtalatala ĩla yaĩlĩte na kũthoosya itheka mateũvitha, ala namo makivũ makũlw'a kũĩkĩĩthya ĩseso yĩĩ nĩyatwaĩwa ũndũ vaĩlĩte, na nĩmethĩwa me nthĩnĩ no kana kũtetheesya ene nthĩ maatĩĩe mĩtalatala ĩla yaĩlĩte na kũsiĩĩa ngusanĩsyo ila itonya kumana na ũthoosya ũsu wa kĩtheka. Itheka nĩ mĩthemba mingĩ. Itheka ii syĩtawa ancestral land. Itheka sya ũtiĩwa syĩthĩaa sya kana kala kasyae na kala kakasyawa. Kwoou ti kĩtheka kya kũtwawa ũu anyhow. Na mũndũ w'onthe wĩ kĩvandĩ nĩwaĩle ũkĩsaini. Na kĩtheka kyatwawa na kĩtumi kĩseo kĩtesa ũlivaasĩwa nĩ ũla ũngĩ ũkoka. Vaa mĩtheka, vavikie vandũ wethĩa atumĩa maandĩkĩtwe itheka meoka. Na ethĩwa waandĩkwa kĩtheka weka wesa kwĩthĩwa ũtevo, mũkauwa ve na ana-a-mwenyu me mũvena. Na andũ ala angĩ ma mũsyĩ mevika kũmũvena. Ĩthĩa no ũseo ũkethĩa, ethĩwa mũndũ ena malĩ, aandĩkanĩsw'a malĩ yake na mũka. Nũndũ Mbivilia ĩtwĩe mũndũ na mũka nĩ mwĩĩ ũmwe, nĩmaanene. Na katiba yasya ĩla matwaanĩte, methĩawa maanene. Ethĩwa nĩ malĩ yaku, ndũkaandĩkĩwe wĩ weka, andĩkĩwa na kĩveti. Unless mũndũ ena kĩeleelo kĩthũku, kĩtha ndakwenda mũka akyandĩkwa nũndũ ena iveti mbingĩ, kana ũvindĩsya kũtwaa ingĩ, kana vo ingĩ wonaa ikasyoka ũsyonaa o kũndũ. Ũu nĩ ũseo kĩndũ mũndũ andĩkanĩsw'e na mũka. Ũkaandĩkwa kĩtheka wĩ weka, andĩkwa kĩtheka na mũkau. Nĩ kana wethĩwa ũte vo mũka ndakathĩna na mwene, mekavikya kũmũvena. Ũneeni wa Mutinda umanĩte na ũtalo mũnene wa ene nthĩ ũla ũvika ovisinĩ kwake ũyenda ũtetheesyo kũkwata itheka syoo ila maminĩte na kũvenwa na ingĩ ikathow'a matesĩ. Ndĩ na ivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, katwambe osa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye, ndũkathi vaasa. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakunĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũtiti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwasokethya mũsyaĩĩsya mwendwa na nĩnaũthokya. Mĩsyĩ mbee wa 250 kuma kĩsionĩ kya Kiziwi, kauntinĩ ya Mombasa, nĩmoonany'a kũema kwĩanĩwa kwoo nĩ ũtwi wa koti na ũla waumiw'e matukũ 29 mwei wa 11 mwakanĩ mũvĩtu wa kũmakuthũa kuma kĩthekanĩ kĩmwe kya eka 4.3. Maineena na andĩki ma maũvoo ĩvindanĩ ĩla meĩtwaĩĩsye mĩatĩanĩo ya kũleana na ũtwi wa koti, aa nĩmaisye kana nũndũ wa kũseng'ya mũno kwona maikuthũa kĩthekanĩ kĩu, na kĩla methĩĩtwe mayĩkala kwa ĩvinda ya myaka 95 kuma mwakanĩ wa 1930. Angelina Musee na maũvoo. Ene nthĩ aa na ala meũna ũthatu mwingĩ mũno nĩmoonany'a kũlea kũanĩwa kwoo nĩ ĩtambya ya koti ya kumya mwamũlo wa mavikie kũng'uthũlwa kuma kĩsionĩ kĩĩ kya kĩtheka na kĩla nĩ kya eka 4.2. Sasa tutoke sisi watu karibu family 23. Kila family wako karibu watu 10, kila nyumba watu 10 mara 23. Hao watu watakwenda kukaa wapi? Karibu watu wote hawa, hakuna milionea. Kila mmoja, wengine wauza mbaazi, wengine wauza mahamri, ushafahamu? Watu mkiwasukuma hawa, mkawatoa kwa nguvu, tutakwenda kutengeza Moroto. Kutakuwako na zile slums kama Kibera. Na ule uamuzi uliotolewa hatukukubaliana nao kabisa. Wao walitupata sisi hapa, ni shule ilitupata sisi hapa, wala sio sisi tumevamia shule. Hapo watakuwa wamekosea sana. Nĩmakũweta kana nĩmethĩĩtwe mayĩkala kĩthekanĩ kĩĩ kwa myaka mbingĩ mũno, vala yu maweta kana mwamũlo wa koti ũyaatĩĩte mĩao o na vanini. We are very much aggrieved by the decision of the Honorable Judge at the High Court requesting us to be evicted within 60 days. This is a great injustice in that the learned judge failed to appreciate the fact that a whole community has been here since 1930, way before the same property was sold off to TUM. Also, when TUM became a public university in 2013, they did not follow any procedures in settling our issues. Langu na waarifu wote ambao tuliochagua katika kinio Mombasa County, hapa katika Mombasa 001, wanaojijua ambao wamechaguliwa, ambao wako kwenye kazi, wabunge, wa MCAs na mpaka governor, Tunawaapia wallahi, na siku hii ya leo tutakapoambiwa tutoke, basi mjue ndio siku ya masanduku ya maiti yetu kutoka katika hichi kiwanja. Tingatinga litapita kwenye eneo yetu. Yu nĩmaumya wĩtano kwĩ ndongoi kauntinĩ ya Mombasa kũlikĩlĩĩla katĩ na kũmetana nĩ kana maikavikĩe kũvenwa kĩtheka kĩĩ, o vamwe na kũatĩĩa mũvango wa silikalĩ wa kũthooea masikwota itheka ila methĩĩtwe mayĩkala. Tukaa hapa, tuzaliwa hapa, mamangu sote tuzaliwa hapa. Sasa twaambiwa tutolewe. Twatolewa twenda wapi? Hatuna pahali, hatuna majumba mengine tutasema tutakwenda. Nyumba ni hii hii, tunatiwa urafi na wazee na waume zetu. Kitu ambacho si sawa kabisa. Na hawa wamama, wazee ambao wamezaliwa hapa wataenda wapi? Na viongozi wale ambao wako Mombasa, kama ulikuwa umechaguliwa, ulichaguliwa ili utetee haki za wakaaji wa hapa. Inakuwaje leo kwamba watu hapa wanateseka na tuko katikati ya mji hapa na hali hawajitokezi kujasaidia wakaaji ambao wako hapa? So tunalilia serikali kuu na serikali ya county iingilie kati, iangalie hawa watu wanapata vipi title zao. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ithyĩ ta atongoi ma kaunti ya Meru nĩtũĩkĩĩthĩtye kwĩyumya kwitũ kũnene nthĩnĩ wa kũthũkũma na kũũngamĩa andũ maitũ na ũĩ mwingĩ, ũũmwe na wĩyathi. Nĩ ndeto sya atongoi kuma kauntinĩ ya Meru ala maasya kana vai ĩvinda o na yĩmwe makanengane wĩa wa kũthũkũma mwene nthĩ ũla wamasakũie. Ndeto ii syũkie ĩtina wa ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua kũneena aũngamĩte mwanyanĩ wa atongoi aa ma Meru. Atongoi aa nĩmaleana na ndeto syake, mayasya kana ene nthĩ ma Meru mamasakũie kwa nzĩa nzeo na nĩmo mamaũngamĩte. Watu wa Meru, ati ile maneno tunafanya, yale mambo tunafanya, hatujui vile tunafanya. Viongozi wa Meru wako united katika caucus ya Meru Parliamentary Caucus. Na sisi, hata kama tunapiga kura vile tunapiga, hatupigi kura kwa sababu tunakuwa intimidated na yeyote. Tunaelewa ni nini tunafanya na tunafanya kwa madhumuni ya kusaidia watu wetu. Kwa sababu tulikuwa nje ya serikali ile awamu iliisha, na hatukupata maendeleo ya aina yoyote. Wakati huu Gachagua anakuja kujaribu kuleta au mgawanyiko ndio watu wetu wasipate maendeleo. Sisi tulitafuta hii serikali, na hii serikali hatutoki. Sisi si watu wa mdomo kama yeye. Sisi ni watu ambao wanajua wanaenda wapi. Naibu wa rais ule alikuwa ako zamani, Rigathi Gachagua, CJ, ni constituent wangu na ni dada yangu. Yeye anatafuta kuangukia na hiyo maneno ya CJ, shauri ako na kesi kotini, ndio aangaliwe with a favorable reply. So, asitumie CJ Koome kwa maneno yoyote. Hiyo ni yake anatafuta, ndio kesi ikifika kwake, ati arudishwe kwa kuwa deputy president. Wache niwaambie kwamba miaka hii 2, Rigathi Gachagua anafaa atuambie Wameru ni kitu gani ametuletea. Hiyo tu peke yake. What has he done for us? Tũisonga na mbee, komiti ya itheka mbungenĩ nene nĩyatũla mũtĩ nzama ya itheka kana National Lands Commission, NLC, nũndũ wa kũthi kavola kwa ĩseso ya kũĩva ene nthĩ ala manenganĩte itheka syoo nĩ kenda mĩlatĩ ya silikalĩ ta malelũ katĩ wa ĩngĩ yakwe. Memba wa komiti ĩno, mũyumbe wa Kitui South Rachel Nyamai, nĩwonanie ũthatu wake kumana na andũ ma kĩsio kyake ala manenganie mĩũnda yoo myaka 7 mĩvĩtu nĩ kenda lelũ wa Kibwezi kũthi Kitui ũseũvw'e kũlea kũĩvwa. Maovisi ma NLC, ala maovisaa ma NLC ala mevikĩte kĩkalonĩ kĩĩ, evo ovisaa mũnene Kabale Tache, nĩmawete ĩseso yĩĩ yĩseleetw'e nĩ ũkosekanu wa ilovia sya kwĩana. Barabara ijengwe kutoka Kibwezi kwenda Ikutha, kwenda Mutomo, kwenda Ikanga, kuteremka hapo chini kwenda hivi, inapanda, inaenda Kitui. Sasa mimi nataka kuuliza, tuliwapatia, tulipeana mashamba yetu ijenge barabara. Na sasa wananchi wangu wanalia, wanasema hawajawahi lipwa. Mheshimiwa Chair, hii pesa ni 1.7 billion, hiyo barabara yote. Na wale wamelipwa, tumeona katika hiyo list yao, wale wanalipwa. Mtu mmoja analipwa 1.7 billion. One person. Hawa ni watu thousands. Wamekosa kulipwa 200,000, 300,000, 400,000. Nyinyi, mnajua hata mnaharibia rais. kwa sababu yeye kwenda Kitui itakuwa ni ngumu sana kuongea na wananchi wakiwa wanadai hii pesa ambayo imekaa miaka inaelekea 7. Wewe chairman, umekuwa hapo miaka 5, miaka 6 inakaribia, na umeambia committee saa hii tuko zero. Hakuna vile unaweza fanya uhakikishe watu wa Kibwezi Kitui wamelipwa. Hakuna vile unaweza kataa useme hutalipa mtu mmoja bilioni 2 kukiwa na watu zaidi ya 1,000 ambao wanadai 1.7 billion. Chair, I think it will be very fair if we can look for that money for Kitui Road, for compensation of those people. I think it has taken long, and I'm very sure we have already compensated so many new projects on the same. I think we have no any excuse. Athũkũmi sektanĩ ya matatũ kuma Ũkambanĩ nĩmeethĩwa na ũmbano wĩ mwanya kũũya Wote Makueni kũneenanĩsya maũndũ ma vata ala mamekũmbĩlĩte nthĩnĩ wa sekta ya ũkui. Ũmbano na ũla wetie vamwe maovisaa kuma kambunĩnĩ ũmwe wa kũĩkĩĩthya ũsũvĩĩku wa akuwa kana insurance, nĩmaneenanĩisye kwĩthĩwa na umĩlu nthĩnĩ wa ũneeni kana kũmina mathĩna yĩla mbanga syeethĩwa na wasyo wa malĩ. Caleb Kyalo na maũvoo. Ene matatũ aa nĩmaelesya mathĩna ala mamekũmbĩlaa kavindanĩ ka kũĩkĩĩthya kana nĩmeethĩwa na insurance, kũu ĩngĩ makĩendekethya mĩao ya insurance ĩleelw'e nĩkwĩthĩwa ĩla yĩvo yĩtumaa mayĩva mbesa mbingĩ, ũndũ ũla ũmanyamaĩtye kĩũkwati. Nĩmaelesya kana maiĩte wĩkwatyo woo mbungenĩ ĩtonye kũsisya mĩao ĩsu ya katiba na kũmĩleelya kenda matonye kũkwata ũvuvũkyo. Kuna ile vipengele katika katiba yetu ambazo hazijaangaliwa mzuri na zinaumiza sana mfanyabiashara wa matatu. Na hizo ndio wamesema wameanza nazo, tayari wamepeleka zingine kotini, zingine wamepeleka mbungeni, na wamesema watasukuma hizo ndio wahakikishe ya kwamba ile vitu ambayo inafanya mtu wa biashara wa matatu akuwe maskini, hizo kwanza wataenda wasukume mbungeni zipite kama sheria, ndio kampuni zisimame, sababu bila hizo hata kampuni zile zingine zitakuja zitakuwa na shida. Na baadhi ambazo tumepata ni kwamba mtu akipata akiumizwa na mnyama ya Kenya yoyote, the maximum ile serikali inakubalia alipwe ni 300,000. Lakini utaona mtu amevunjika mguu akiwa kwa matatu, na utaona kotini ameamrishwa kulipwa milioni 9 ama 10. Na bima zote sheria inasema ilipwe milioni 3. So kama imelipa milioni 3, inamaanisha mwenye matatu atalipa milioni 6. Na hizo ni zile vitu vipengele wamesema watapeleka mbungeni, na wako na connection ile inafaa. Kambuni wa Definite Assurance nĩwathana kũmina na auma mathĩna ala methĩĩtwe namo, ta kũĩkĩĩthya kana ndĩvi syoo nĩsyekeka kwa laisi, na ĩngĩ kwenda koti wa claim kana claim court syĩkae ũmanyamaasya andũ ma matatũ kavindanĩ kala meyĩthĩĩla isanganĩ sya mbanga. Na tumekubaliana ya kwamba kama Definite sisi tutakuwa kipaumbele na pale mbele kufuatilia ya kwamba sheria zinabadilishwa, ndio watu wa matatu waache kuumia vile wamekuwa wakiumia hapo mbeleni. So kuna mambo kadhaa ambayo tumekubaliana. Kwanza, small claims court lazima iachane na watu wa matatu, kwa sababu over 50% ya ile maneno iko ni ya fraud, ni ya fraud. Kwa hivyo inafaa iwe na muda ya kusikizwa. Ya pili, tumekubaliana ya kwamba all claims lazima zikuwe reported within 90 days kwa insurance company, ndio insurance ziweze kufanya budget zao na kulipa, na ndio kutoa ile mwanya ya wakora kujiingiza, kujipenyesha pale katikati. Pia tumekubaliana ya kwamba mawakili ndio wanaangusha hizi ma insurance companies, na tukakubaliana kuwa two check system ambayo imekuwa ikipiganiwa lazima ipitishwe kwa bunge. Clinton Wambua, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa kambuni wa Key Prestige, nĩwaelesya kana mena wĩkwatyo wa mathĩna ala methĩĩtwe makĩmakwata, na mũno mũno yĩla ngalĩ syoo syakwata mbanga nĩmeũthĩnĩkĩwa. Hapo awali tulikuwa na shida mingi sana, gari zetu zikipata accidents, kama vile fraudsters wenye wanakuja wanasema walikuwa kwa gari na mtu hakuwa. Tumekuwa na shida kama za ambulance chasers, mtu anafuata gari, ikipata accident anaenda police station, anaenda anaongezea watu wengine wenye wako kwa gari na anaenda kudaisha. Hiyo inafanya hiyo claim ikuwe kubwa sana. Insurance company saa zingine wanashindwa kulipa na wanatuachia. Saa hizi unajua insurance company inalipa up to 3 million kwa mtu mmoja. Koti ikipeana judgment ya zaidi ya 3 million, pesa yenye iko juu inaachiwa mwenye gari ajilipie. So leo tunashukuru sana sababu kampuni ya Definite Assurance Company imekuja kwetu. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Tũisonga na mbee kumana na mũo wa mawĩa na kũvalũka kwa viasala nini kũla kũendee na kũkũsĩĩwa vaa nthĩ ya Kenya, ve na vata mũnene wa amũika kũtũmĩa inengo syoo kwĩyũkĩlya kĩũkwati na kwĩseũvĩsya myanya ya kĩmawĩa. Ũũ nĩ kwĩanana na ovisaa wa ngwatanĩo ĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ Mercy Mutua, ũla waneena ĩvindanĩ ya kũnengane movundĩsyo ma kũtũmĩa inengo na viasala kwĩ ikundi syĩ kĩvathũkany'o sya amũika ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Nĩ maũvoo tũmbanĩw'a nĩwe Daniel Mwongela. Ndaneena ĩvindanĩ yĩla watongoesya amũika na ikundi syĩ kĩvathũkany'o mbee wa 100 ala mavika kũvundĩw'a mavundĩsyo me kĩvathũkany'o ma ũui wa keki na kũtũmĩa inengo syoo. Mwambĩlĩĩlya na ovisaa mũnene wa ngwatanĩo ĩno ya Entrepreneurs on the Go, Mercy Mutua, nĩwaelesya kana ve na vata mũnene wa amũika kũendeea na kũtũmĩa maũtũĩka na inengo ila maathimĩtwe nasyo kwĩmanthĩa mawĩa na ũkwati ĩvindanĩ yũkĩte, kũũ mũo wa mawĩa ũendee na ũnyamaasya mũno amũika vaa nthĩ ya Kenya. Nĩetete together andũ ala matũmĩaa talent kũtonya ĩtha matonya kũseũvya mbesa kuma kwayo. No ũmũnthĩ specifically twĩ na bakers. Nĩendeew'a ũkũlya andũ ma mũika. Nyie nambĩĩie tene mũno, myaka o 10 na kĩndũ ĩvĩtĩte, na nĩendeewa kũneena na andũ ma mũika ala me na inengo, na nĩĩkwatya kĩla mũndũ e na kĩnengo kyake, matonye kũmanya inengo syoo, na masĩ package, na mainengane kwa andũ maite, kana matonye kũkwata mbesa kuma kwasyo. Nĩ ũneeni ũla wakwata mbau nĩ ene syanda kĩvathũkany'o ala mevikĩte ũmbanonĩ ũũ, na ala maelesya kana mwolooto wa amũika kũtũmĩa masomo ma kĩũvundi o ũndũ ũmwe na inengo syoo nũkwĩtha wĩ ũsũngĩo wa mathĩna ala maendee na ũsonzoma amũika kwa oyu maũkosa mawĩa. Ya, nĩ kuhusu inengo ila andũ manengetwe, na mũndũ nĩwaĩle ũtũmĩa kĩnengo kyake kĩla Ngai ũmwathimĩte akyo, na kũ enhance mũika mamanye ũndũ maĩle ũtũmĩa talent isu syoo. Kwoou ta kũu tũkũvundĩw'a ngewa ya keki, ũndũ andũ mauaa keki matonya kũkwatana kĩviasala na makatethya ona mĩsyĩ yoo. Kwoou no kĩndũ kĩĩ nĩ andũ ma aka, andũ ma yĩika, imwana sya yĩika, eĩtu ma yĩika, na iveti, ũndũ sitonya ũmanya kũua keki, na sitonya kũua mĩsyĩnĩ kwoo, nĩ kana wĩthĩe onamo nĩme support in future. Edition ya Talentpreneur, na nawapongeza sana kujumulisha watu wa Machakos na maeneo yake, kuleta watu especially vijana kwa hii kazi ya mikono. Hiyo kazi inatiliwa mkaza hata kwa nchi yetu, especially serikali imeanza mambo ya TVET trainings, ndio watu wajifunze ile mambo talent God amekupatia, Mungu amekupatia, na alafu unajifunza mambo ya kazi ya mkono. Inaleta income kwa familia. Twatata kũatĩĩa statistics sya mawĩa nthĩ ĩno itũ ya Kenya kya kũnĩthuthya andũ ma mũika, etha ĩvatonyeka, manya kĩnengo kyaku, wĩyũmbany'e nakyo, ũsomange saiti ĩũlũ wa kĩnengo kyu kyaku, nĩ kana kĩtonye ũkũmanthĩa wĩa, nũndũ mawĩa mo maivo. Maovisi ĩmoswĩĩe kũseũvya ovisi waku. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masako. Na mũthya, vengi wa NCBA nĩwatangaasa kana nũũlekya kĩmanza kya silingi milioni 12 kwĩ mbee wa amanyĩw'a 150 kũmatetheesya kũkwata kĩsomo nthĩnĩ wa walany'o wĩ mwanya wa kũnengane milioni 100 kĩla mwaka kũtw'ĩka kĩsomo kya amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩ ĩla mbinyĩĩe isionĩ kĩvathũkany'o vaa Kenya. Ilovia ii syanyaĩĩkw'a kwĩsĩla ngwatanĩo ya NCBA na makundi angĩ kĩvathũkany'o ta M-Pesa Foundation, KenSAP, katĩ wa angĩ. Aineena kavindanĩ ka kũnengane cheque kya ilovia ii, mũũngamĩi mũnene wa NCBA John Gachora nĩwaweta kĩeleelo kyoo nĩ kwona amanyĩw'a maitetheka. Today we're here at Kenya Railways Museum and joined by a number of partners. We are presenting educational scholarships that we work through our partners. Today we presented checks worth about 12 million shillings to various foundations, institutions that work to take kids to school. Overall, we're supporting about 400 children to go to school. And over the last few years since we started this program, we have supported 1,500 kids. A good number of them who are here have already finished the universities. They have come back. Some have gone to America and come back and working in various institutions. As NCBA, the way we support education is that we do not give direct scholarships to students. What we do is we work with a number of organizations such as the Chokse Foundation, Edumed Trust, and quite a few others. And what they do is that they support identified students, and those students become the NCBA students, supported students, and a number of them were actually here today. My journey is growing up in Mandera, and then really in a polygamous family of Saa 4 syatilĩka ndatĩka 11, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Mũvea wĩ mwanya kwaku mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩkwĩthĩwa watambany'a naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo vaa kamemeni ka mavisa ka Mũtongoi TV. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, vamwe na Teresia Mwende, twĩkwendea ũtukũ wa kwaĩla.